Yeah, he's alright. Dydd prydferth bore yma, a mae fi a ffrind gorau fi cael yn mynd lan i Wales Rally GB i gwylio rai o'r ceir. Fi'n mynd lan yn yr Subaru Impreza newydd fi, newydd cael gwaith yn y garej, so gobeithio bod ni gallu mynd lan i Aberystwyth. Falle bod mae rhaid i cael pwysio hanner ffordd. Ond ia, edrych ma'n paco lan nawr, a wedyn ni'n mynd i joio gwylio'r rally. From Alabama to Wales Rally GP. Can't wait. Me and Brett now, 2 years wait. Let's have it. Banta ni! Dim os ble fi'n ymladd neu ble fi'n mynd ar dros y byd. Mae fe ddim fel o'na. Na pham fi'n eitha palchus i Gymru, ti'n gwybod. Mae fe'n jyst yn lle prydferth a ni'n byw ar un o'r llefydd gorau yn y byd yn barn fi, ti'n gwybod. O'r strydoedd o Bontarddulais i'r canol gwlad wedyn, so yeah, great. Yeah, newydd cyrraedd Hafren. Mae fe'n joio yn gwylio ceir rally yn pasio, so great. Cooking duties today. Brett's food's here. Cooked that last night for him, so no bacon, no bread for him. Just this, and I told him to bring a salad. Fi yma gwylio'r ceir, mae cael yn coginio brecwast ar y funud a just amser bant o training a na beth fi'n hoffi wneud. Fi hoffi gwylio ceir rally. Gobeithio mewn cwpl o blynyddoedd fi ar y trac fyna, gobeithio. Mae'r lefel yn uchel iawn, ti'n gallu gweld hwnna, mae'r ceir yn rai o'r ceir gorau yn y byd. O'n i'n tipyn bach yn hwyr, ond wedi gweld Andreas mynd trwyddo, so o'n i'n lwcus iawn fyna. A mae'r boys jyst yn hedfan, oedd Chris Meek y boi o Gogledd Iwerddon, oedd e'n bron mynd off yn hyn, so mae fe'n hwyl ysbryd fan hyn, hwyl ysbryd. Mae fe'n bwysig iawn i fel tro bant o ymarfer, ti'n gwybod. Fi'n cael dyddiau bant a fi ddim yn ei dim byd, fi'n aros yn y tŷ, so fi ddim fod ymarfer nawr am fel 4-5 wythnos solid pob dydd. Weithiau fi gyda 5 sesiwn ar un dydd, so mae'r ffeit yn pen fi. Mae fi dal yn meddwl am ond mae'n neis iawn jyst i cael 10 eiliad. Ddim yn meddwl am hwnna, a meddwl interest arall o hobbiau arall hefyd, so gobeithio nawr bod mis Rhagfyr yn mynd yn gret, a wedyn mae fe ar y ffeit nesaf, a ar ôl ffeit nesaf fi'n lwcus iawn fi wedi roi'r car newydd fi mewn ras, a fi'n raso wythnos ar ôl y ffeit. Ond llai o speed o hwnna. Yeah, he's alright. Mae 3 car yn mynd trwyddo nawr. Fi'n meddwl bod y 7 cyntaf, maen nhw'n mynd i fod yn gyflym iawn. Ond fel fi'n dweud, ar ôl hwnna, maen nhw'n mynd o llai o fel cyflymder. Ond mae'r 7 cyntaf neu 8 cyntaf, maen nhw'n gloi iawn. Falle bod ni'n mynd i gweld o fath o trap, ddim yn siŵr ni ar cornel dda fan hyn. So, dyma'r un nesaf. Yn y dyfodol, hoffwn ni'n neud hyn byddwn fel breuddwyd. Ond fel fi dweud, mae rhaid fi canolbwyntio ar nawr, really, so mae rhaid fi canolbwyntio ar Joe Soto mis Rhagfyr, ond oedd y UFC yn breuddwyd. Allu hyn fod yn breuddwyd arall hefyd. So, rhywbeth am y bucket list, sicr am y bucket list. Dydd gwych heddi gyda cael pacio lan y car nawr i mynd o'r gatref. Mae fe'n amser cyffroes iawn i jyst mynd mas yma a gwylio'r ceir. Mae fe'n rhan o'r stori fi, dyma beth fi'n hoffi wneud, gwylio ceir rally. Mae rhaid i'r gwaith dechrau nôl nawr am mis Rhagfyr o ailfed. Fel fi'n dweud Joe Soto ydy'r rhan nesaf o'r stori. So fi'n edrych ymlaen i mynd mas i Las Vegas a ymladd. Ar y funud, ni 3 wythnos mas o'r weigh-ins. Y bore yma fi wedi pwysio cyn brecwast, cyn unrhyw beth. Fi'n 69.8, sef 8 kg dros yr pwysau mae rhaid i fod.
A fi'n gwybod bod yn swnio bod yn ddrwg, ond mae fe'n dda iawn i fi. Fi'n cael 2 ffeit yn y UFC a mae fe fel bod rhyw fath o bomb wedi mynd bant. Fel fi'n dweud, jyst yr stori nesaf nawr, trial mynd 3-0 yn yr UFC a wedyn ar y ffordd i'r top 10 wedyn i'r Gregus. Ti'n gwybod, jyst dim unrhyw secret bod fi eisiau'r Gregus o nawr, mae fe'n cymryd lot o sacrifice. Ar y funud fi'n 14-0. Hoffwn i cyrraedd 15 marc, ond mae rhaid ni curo Soto yn gyntaf, so ffait galed iawn. Ond fi'n hyderus iawn, mae ymarfer wedi bod yn gwych. Dwi'n bach o fel anafiadau fach, ond fi'n mynd trwyddo nhw, so mae hwn yn dda. A gobeithio, y rhagfyr y cyntaf, mae Brett Jones yn mynd yn 15-0. Pob bore fi'n trial rhedeg tipyn bach, gwybod. Jyst i llosgi'r calories, ond nawr ni'n mynd lawr i Christie's Academy, ni'n tipyn bach o grappling rounds a wedyn ni'n gorffen off yr dydd heno. Ond beth yn un o'r grapplers gorau fi erioed i cael unrhyw fath o grapple gyda. A ni'n gweithio lot trwy'r cwpl o dyddiau diwethaf. Heddi fi'n lwcus iawn bod ni'n gyda Aidan fan hyn. Mae Aidan wedi bod fyna helpu fi gyda'r marfer corfforol, marfer meddyliol, a hefyd mae fe'n helpu fi gyda diet fi cyrraedd y pwysau. So mae fel 3 neu 4 neu 5 boys fel Aidan yn camp Christie's Academy sydd yn helpu fi. A heb nhw, be fi byth yn ble fi yn nawr. So fi'n diolchgar i'r training partners fi. By default, a bit of a lighter session this morning. You know, everything's in place, but we're not out there yet. So I'm keen for him to get out there now, soak up the Vegas atmosphere, get in the UFC facility, and then it's be business time before we know it then, so I can't wait. 2 session bore yma, 5k run, nawr grapple gyda Chris a hyn, 2 session, 2 arall heno, job done wedyn. Diolch. Ni yma yn y bridge heddi, jyst i cael bach o bwyd cyn fi nadel i Vegas. Unrhyw beth i ennill, nag i fi'n dweud, fi ddim eisiau mynd, bod yn onest. 2 wythnos bant o'r deulu. Fi eisiau mynd mas o'r ennill, nag i fi eisiau gwneud, bod y don o'r gatref. Fi gallu bod unrhyw beth fi eisiau wedyn, so fi fi'n edrych ymlaen yma. Ie, bore a teithio, fi wedi dweud hwyl fawr i teulu fi a cario fi a mam fi, oedd hwnna eithaf emosiynol iawn. Fi ddim yn person sydd yn offi teithio yn dda iawn. Mae Ashley'n parcio'r car, mae fe'n dod mas gyda fi am yr wythnos cyntaf, a wedyn mae fe'n cwrdd â cariad fi a cariad fe mas fan'na. A wedyn fi'n dod nôl a fi'n raso ceir modur yn Pembrey. A yn y nos wedyn, fi'n corneli ffeit, so wythnos ar ôl ffeit fi, mae rai fi corneli gyd o'r boys wedyn, so dyna fe. Unrhyw beth i ennill y ffeit nawr ar y cyntaf am mis Rhagfyr, ti'n gwybod. Mae fe'n neud swydd fi i torri pwysau yn fwy hawdd os ni yn mynd mas yn gynnar. Dwi ddim eisiau. Wrth gwrs fi ddim eisiau. Hoffwn i aros nôl gatre am wythnos gyda teulu fi, ond falle bod hwnna'n mynd i achosi problemau wythnos cyn y ffeit gyda'r dŵr a fi'n arfer bron oedd gyda'r dŵr wythnos cyn y ffeit am 3 neu 4 dydd jyst i colli'r pwysau. Mae fe'n galed, fel fi'n cwrdd yn gynnar bore yma. Dim digon o cwsg ddoe, ond dyna fe. So ni yma maes awyr Heathrow, bod fi Ashley'n barod i fynd. Fi'n diolchgar bod fi gyda wythnos nawr, bod fi gallu dal bwyta o carbohydrates am wythnos mas fan'na a dim streso amdano'r dŵr. Diolch bawb, diolch am y cefnogaeth, diolch i'r hysbysebion yma, diolch i teulu fi, diolch i CRA, diolch i Dragon School of Combat, diolch i teulu fi, cariad fi, diolch i pawb sydd wedi helpu fi dros y misoedd diwethaf. Diolch. Diolch yn fawr, diolch bawb, dweud di. Dyma'r ran sydd yn fwy o galed am ymladd. Mae fe'n fwy i wneud gyda torri pwysau. Wythnosau cyn y ffeit o marfer, 3 neu 4 waith y dydd. Mae'r ffeit torri pwysau yn barn fi yn fwy galed na'r ffeit. Mae fe yn ffeit meddyliol. Mae rai fi dweud diolch i Chris a Asha, oedd heb nhw fi'n meddwl falle bod cyrraedd y pwysau yma yn falle trafferth. So ie, fi'n hyderus iawn, ond mae'r gwaith caled wedi cael ei wneud. A nawr mae rai fi canolbwyntio ar y ffeit nesaf. A mae hwnna'n i ymladd un o'r boes gorau yn y byd. Hen o'n i'n cael o'r public weigh-ins. So dyma'r ble mae'r face-offs. So dyma'r tro cyntaf tro
Mae fi a Joe Soto yn mynd i bod gwyneb wrth gwyneb. Ond fi'n aderus iawn, fi wedi gweld y heddi, fi'n eitha fwy o size na fe. Fi wedi gwneud y gwaith caled. Sdim byd arall fi gallu gwneud nawr. Yn corfforol fi'n barod, ond fwy na hynna meddyliol fi'n barod. So fi'n edrych ymlaen i corffen y ffeit. Yn feddyliol, mae popeth i fynd yn dda. O'n i wedi bod mas yma yn bwyty 2 wythnos nawr. Mae pen Brett yn lle dda iawn. Fingers crossed, mae'n curo Joe fori. A wel, mae fe'n elevate fe i levels newydd, ti'n gwybod? We are up to the day before the weigh-in. Official weigh-in is nice and early tomorrow morning, 9 o'clock. Gives the fighters a chance to make weight and get rehydrated and feeling good and refueled. The last few days have been nice and relaxed, to be honest. He's gradually bringing Brett's weight down. He's in great shape. He's under sort of first public weigh-ins in Las Vegas, so I know Brett loves that. He really enjoys the show element, and he's enjoying the environment. He's enjoying the warm weather and just relaxing before the fight. So mentally, best Brett Johns I've ever seen. A newydd wneud yw'r public weigh-ins. Tro cyntaf tro fi wedi bod gwyneb wrth gwyneb gyda Soto. Mae lot o parch fyna rhwng fi a fe. Nawr fi'n joio. Nawr dyma ble fi'n joio a fi'n aderus i cael y noson drosodd. Diolch am gwylio Cymru. Diolch. Cards you got, you still haven't The walk-up music for this next fight is one I always used to use anyway. Dwi'n teimlo'n dda. Mae pawb yn meddwl bod fi'n edrych yn siarp, ti'n gwybod? Fi jyst methu aros i'n mynd mas fan yna. Fi jyst dangos pawb bod fi 3 neu 4 mis diwetha, bod fi ddim wedi eistedd lawr y pen o fi neu dim byd, ti'n gwybod? Fi jyst eisiau pawb bod yn prowd o fi na gyd fi eisiau, ti'n gwybod? Gobeithio ar ôl hyn o maen nhw'n, ti'n gwybod? Mae rai fi curo un o'r boes gorau yn y byd yn gyntaf. Ond fi'n meddwl bod fi'n un o'r boes gorau yn y byd, so... Dyna fe. Dyna'r rhan olaf o camp. Nawr, dim ond y ffait sydd ar ôl. Result anhygoel i ni, mae Brett i ennill eto. Beth yw e, 15-0. Calf slicer. Sa'i byth i clywed am calf slicer. Couple of bevies in of them, nhw'n dweud i credu. I cannot think of anyone out there that deserves this more than him. The guy lives, eats, breathes this, like, submitting Joe Soto. He's known for like leg locks, he's a specialist on that. Whatever's next is just going to be magical and big things, like, and just look out. So mae Brett jyst i ennill fight fe o flan pawb yn Vegas. Ni gyd yn dathlu nawr, mae popeth werth e. Ni gyd wedi bod yn tmod bildo lan i hwn am wythnosau, wel misoedd rili, so ni'n chuffed i bits. Beautiful performance. Basically, he came out through the hand. Joe Soto covered up, hit a single leg on him. He went for a switch, which he goes to a lot. We thought he was going to take it back. We didn't. He only hit the calf slicer. That's only the second calf slicer that's been hit in the UFC history. So phenomenal. 30 seconds. Joe Soto's a phenomenal fighter. So to take him out in 30 seconds is a big impact. And it's been a long few weeks. It's been a good few weeks. But what a way to finish it off. I just can't wait to get home. We can all enjoy Christmas now and then bring on 2018. That's what we do then.
newydd dod nôl o Las Vegas doi, syth nôl i'r gym heddi, dim bach o marfer gyda pawb arall ar y mat. Dyma beth mae fe amdano, ti'n bod, mae rhaid i ni syth mewn i training, mae fe popeth am y ffeit nesaf, gobeithio bod y mis Mawrth yn llundain, na beth fi eisiau. A fe fi'n dweud, dim amser bant ar y gamp yma, fi ddim yn cymryd wythnosau bant, dyma beth yw bywyd fi, fi'n anadlu hyn. A fel fi'n dweud, bydd yr un stori mis Mawrth, a'r un peth eto. Ie, mae'n neis i dod nôl. Cefnogaeth fi'n cael wrth unrhyw un fan hyn. Mae fe jyst yn briliant. So fi'n diolchgar i pawb sydd wedi helpu fi a fi jyst yn dod nôl a dweud diolch. Ie, mae pawb yn hapus iawn. Mae'r egni yn y tŷ yn gret ar y funud a mae'r amser yma'n gret o'r ôl ffeit, ond nawr jyst siarad gyda Rodrigo am heno. Morales, mae fe fwy fel boxo. Wedi bod yn dilyn stori Brett nawr ys sawl blwyddyn, a mae jyst bob amser yn taro fi pa mor dda mae'n cynrychioli Cymru. Mae'n mynd ar faner gyda fe i bob man o'r draigwch na yn cyhwfan, ble bynnag mae Brett yn mynd, a ni gyd yng Nghymru yn falch iawn hwnnw fe. Ond wythnos brysur iawn, mae rhaid fi gorffen yr biography o fori, a wedyn gobeithio bod y car yn barod am y penwythnos, mae rhaid fi trwsio'r car ar y penwythnos. Mae rhaid fi corneli'r ffeit ar ôl y rasio, a wedyn fi gyda party yn y nos, so dydd brysur iawn, dydd Sadwrn. Ni yma yn Llanelli heddi, jyst i gorffen y llyfr fi. So fi dod lawr i Atalia, cwrdd â'r boi sydd yn ysgrifennu'r book Allen, a ni'n mynd i gorffen y book heddi. O fi yn eithaf nervous cyn mynd mas i America, oherwydd fi ddim yn hoffi adael gatref. Mae fe'n iawn os mae fe'n yr Alban neu os mae fe'n Gogledd y Werddol, mae fe ddim ond lawr y rew yn comparison, ti'n bod? Fi'n caru dwi fi'n dod o, fi byth yn hoffi adael mam fi, ond fi'n gwybod rhaid fi'n mynd mas drwy wythnos cyn y ffeit, rhaid. O dim fel opsiwn arall. Dim bach o crisis bach ni gyda. Fori fi'n raso lawr Pembrey i'r motorcanner, a mae'r car wedi bod gyda Gareth Betterson yn Llandysil i roi y new roll cage mewn o'r Impreza. Dim trafferth, dim bach o hwyl, fi eisiau car yn cwbl o ddeg cynnar na beth fi wedi cael e. A oedd Gareth o'r message fi heddi yn dweud bod y car yn barod, ond mae'r brakes wedi paco mewn, ysdyn brakes ar y car o gwbl. Absolutely devastating. Nawr ni gyda'r ras arall, trwsio'r car, i car yn barod, erbyn 6 o'r gloch yn y bore. Jyst yn gorffen off run fi nawr, syth i garage i helpu'r boys mas i trysio'r car, so fi wedi cael ras yma, nawr mae rhaid i rasio yn y garage. Ni yma am White Line MOT Centre, yn trio trysio'r car, a mae'r amser yn nawr 20 munud i 10. Ni lan a 6 o'r gloch yn y bore, fi eisiau mynd i gwely, ond mae'r rhaid i'r car bod yn barod am y fori, so cael gweld beth yw'r problem. Mae'r car newydd dod o'n Llandysil heb unrhyw brakes. A fel fi'n dweud, mae'r rhaid i'r car bod yn barod am y fori. Leon earlier went up to Llandysil to pick the car, didn't you, Leon? Yeah, it was a fair old trek. Fair old trek. We got it done. It was a bit of a snow blizzard as well. Blizzard, but we got back safely. Mae Leon wedi gwneud lot i fi dros yr wythnosau diwethaf, so fi ddiolchgar iawn a'r boys hefyd. Mae nawr yn y nos a dydd Gwener nhw. A maen nhw'n gweithio ar car fi, so fi'n teimlo'n flin i nhw i fod yn onest. Cael newydd jyst ring o fi nawr. Mae fe hefyd yn cael drafftedd cysgu heno nawr, ddim yn gwybod am y fori. Ond mae'r boys yn meddwl bod e'n edrych yn dda, so brilliant, good job. Hanner wedi 6 yn y bore, amser rasio heddi, lawr yn Pembrey. Mae fi a Kyle yn barod i mynd lawr. Dim lot o cwsg oherwydd ddoe, ond mae'r car yn barod, a fi'n barod i raso. Mae'r tip bach fwy o experience, ond fi eisiau raso'r car, so Kyle, ready to go down today, mate? We've had hell of a week, we have. We've had hell of a week. So mae fe'n neis iawn i joio ymlacio gyda un o ffrindiau gorau fi, so diolch. Mae popeth yn edrych yn dda iawn.
diolch I Gareth am y cawyll yn y cefn fan'na, mae fe'n edrych yn dda iawn a edrych ymlaen I bod ar y trac nawr. Fydd newydd cael y noise test, mae wedi paso just about. Dyma ble maen nhw'n dewis os mae car yn gallu raso neu ddim. Fi wedi gwneud y checks I gyd, mae pawb yn hapus. Wneud y brake check draw fan'na, oedd nhw'n hapus iawn gyda'r brake, so mae hwnna'n peth dda. Dyma'r check olaf, rwyddo arno a wedyn jyst aros I raso. We're start finish, so we go this way. Fi a Kyle, ni'n edrych am rhyw fath o podium heddi. Falle ddim overall, ond yn dosbarth ni. Fi'n meddwl bod y track yn glib iawn. Mae fe'n mynd I bod yn glib, ond fel fi'n dweud, mae fe'n rhywbeth sydd yn cyffroes iawn. Rhywbeth arall fi'n neud sydd yn dangerous. Mae cariad fi yn y tŷ a mae'n tynnu gwallt I mas. Ond fi ddim y person sydd yn mynd I eistedd lawr a chwarae chess, so dyna fe. It is slip out there, so be careful. You know, have fun, enjoy yourselves. Don't try and cut the corners or anything like that, just stay well away from the grass. If you're seen on the grass and it gets radioed in, your run will be cancelled. Dim y ddechreuad gorau, bwrw 2 côn, 10 eiliad o penalties. Hefyd, mae rai fi talu 10 pent am torri côn yn darnau. Ond dyna fe. Yr ail rediad nawr o'r trac. Yr un cyntaf ddim yn mynd yn rhy dda. So fi eisiau wella hwnna nawr. Gobeithio bod fi cael well. O dan 4 munud bydd yn neis iawn. Torri dyma ffwr light ond... O wel, dyma rasio. Ni di bron 20 eiliad off amser cyflymad ni. So fi'n meddwl bod ni'n cael un mwy rediad fan'na. Gobeithio bod popeth yn mynd yn iawn. Ond oedd hwnna'n amser dda I ni, amser dda iawn. So good, job done. Newydd gorffen yn Pembrey. Nawr fi am y Training Fight Nights yn Abertawe. Mynd I gwylio some fights. Edrych ymlaen I gweld Ryan Mendes yn erbyn Ben Miles. Fi'n mynd I helpu mas gyda'r sioe. So, noson dda heddi. Really hapus I gael cylyniad. Oedd e'n boi tyff, rownd 1 a 2, oedd e'n bwrw un caled, so o'n i'n hapus iawn I cael y result yn y trydydd. O'n I wedi dweud o'r dechrau, mae Ows yn bwrw fel sledgehammer, yn yr ail rownd oedd e'n curo'r boi ar y front foot gyda llaw chwith, oedd y boi yn mas, ond Diolch yn fawr, diolch I coaches, diolch I Brett, Chris, a pawb yn y tîm. Dydd brysur iawn heddi. Yn gyntaf, lawr Pembrey, pedwerydd yn dosbarth fi, wedyn syth I Training Fight Nights, gwylio couple of fights, mixed bag o results fel nhw'n dweud, anlwcus pen, nawr fi'n mynd I Abertawe, fi'n mynd I joio gyda teammates. Mae wedi bod yn blwyddyn galed iawn, ond dyma y ran nesaf o'r stori.